Tuni lha hi ipi me hon diu ham ti ahile bal, bal kan vel ahi in. Bal me, bal toh sijo kan hon ding, koiman behseh na het kha lou ding ahin. Ka jinu jong hin bal toh sijo kihon hi aneh kha lou ahin. Ti le tuni lha hi bal me kan hon ding ahin. Hiche pi khat ahin. Len behseh a keh ni ka so a, keh lang khat hi mi a hin, mi a ka kilah kit nalai ahin, bal jong hi, pi jong le, lo teng le ka hon dan nung in vetsah diu. Ipi toh ka pel dan ham ti chu kan vetsah ding ahi ve, na ngah ngah uvin lang, uvin tun, aban lang, ana ve u te ole. Bal chu ka vel chai in, hiti khu tai ga ve uvin lang, hiti khu hin, ti hin, ka vel chai in, hiche hi kan sat keh ding, chuteng ahile kong a kan koi ding, kan vel ding ahi. Tua hi bal kan sat keh kit ding tai. Champong aneo jep in, champong lit um lou ham. Ho kon. Bal chu min mong mong ding ahi. Tui ti dan dan. Ka chil kut masa jeng e. Koima chan. Ahe um ding, ahelou um ding ahin, tuni ka bal hon ti dan hi. Ka jinu vang hin apum neh lou ahi, jong le. Tujan a hi. Bal me. Chi chom be, jat chom be a, ka hon got jeh ahi. Alim jong. Ka hon got dan alim jong. Kan vetsah got nu ahi jeh ahi. Aban ni cha, kan bol peh ahi in. Ka jinu jong, nung langa ipi bol ham ka hepoi. Phat seh a bu le me hon vang ka hi deh poi. Kah kah le, ken me ka duchat um teng le ta hi, ka hon jing ji hi. Ti chu, jite hung khat pe ve le, bu le me hon ga khel ji ngai ahi. Tua hi, tui ka la deh hin. Hiche tui ka la in. Ipi ham ti ahile, tua hi kan hon ding ahi. Ipi ham ti ahile, bal toh sijo kihon koiman neh kha lou ding. Sijo ahi hiche. Sijo ahi in. Tua sijo sop ding. Ka kitimo lha jeng e kate. Sijo hi sop teitei ngai e. Tua chu nen nong nen thei ahi. Tua hi. Sijo hi min, min lou vang chu ka hepoi. Min hi jong le ka du ding ahi a chu. Ka du ta ka kihon ding. Min genthei ta a. Ken pohpeh a chu ka kihon thotho ding ahi. Ka me hon chu. Aieng ka lha hipon. Bethu ka lha jeh a. Tia asan a um ahin na. Bethu ka lha jeh a chu jat chom be hung hi ahin a color hi. Chu khu ahitai. Bal long min mong mong in. Kiha cho le bal neh ding um lou ding ahin. Kan vetsah nom jeh uva chu, kan vetsah hiche bethu toh bal kihon. Bethu ahi in. Tua teng le. Wow, tui mong mong e. Asung vetsah nge chu. Sijo toh bal bethu a ka hon ahi. Ka neh teng le kan vetsah ding ahi ve. Anchang ka sop chai a. Anchang tui ding ka bah la hi. Tua hi. Hiche hi ahin, ka me neh ding chu, ipi le, taona ka kiman chai sa ahitan. Tua hi, ipi le. Gotoi le sijo le, bethu, bal. Apoh a kihon chu kan neh pan ding ahitai. Check, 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 check. Nahon jong bol ta. Check, check, ti ta para nahon la. Buging kun lo no san. Kan neng. Kong no wala. Tui mong mong e na param. Ne te na. Una me hon chu tui e. Ase tang kija lo du chu. Una me hon chu tui e. Chek chek tin bal ba be sa ta. Una me hon tui e. Du mong mong na. Ipi me ham? Bal to si. Dang la. Be thu. Nu du la la in bal lo. Kanu, na du am? Na du am? Kan neipi. Enge. Eme chu me. Lo kon na ne dai an. Na pe lo. Lo kon ki vang va hi. Malcha me khat, me khat, me tam, me tam, bu, malcha me, malcha me, malcha me. Chu kei kong hin. Ka tupa kong hin. I vetna le sa jao le kilom an, sa ngai lou kei ho koma. Si jo me po, asa me po, dal gop me bang tan te ti chu hi nge.